Шановні українці, зараз я зроблю вам такий невеличкий урок, який вам допоможе, якщо ви будете коли-небудь е е в Англії або в Ірландії, коротше, там, де є дуже специфічні розетки. Дивимося сюди. Ось такі розетки. Вам всі скажуть, що треба купувати перехідники, тому що наша ось ця біда не працює. На самом деле це все брехня. Тобто, як ось цю розетку, тобто ось цю вілочку, да, розетку? Все тоже просто. Для этого вам понадобится вот такая ложка. Ну или что-нибудь такое. Э, типа суши палочки. Вы берете. Смотрите. Вставляете сюда. Цен 0. Не бойтесь вас не вдарить. Нажимаете. В этот момент открывается все остальное гнездо. И вы берете обычную нашу вылку. Всовываете. Все. Все работает. Смотрите еще раз. Показываю еще раз. Для особо. Втыкнули. Есть. Еще Втыкнули. Тихо. Втыкнули зарядное. Все. Все работает. Все красиво. Все прекрасно. Добро пожаловать в Англию. Передайте другим.